Limo perkaro tok buleh main-main. Ha? Yang pertamo nikoh. Yang keduo cerai. Yang ketigo rojok. Yang keempak merdeka hambo. Yang kelimo kafir. Bendo syirik tok buleh main-main. Nikoh main-main, soh nikoh. Ha, nikoh main-main, soh nikoh. Neh. Ha. Gok minum air keda. Nak, minum air keda tigo orang. Tigo orang neh. Minum air keda kopi. Lepah tu mari yang keempak. Yang keempak ni dio mari dio bawo anok atah dukung. Cek nge baru 2 tahun. Anok puang. Neh? Ha, ayoh dukung ni wak mari. Jadi, hok ni wak gurau lah, hok duduk keda ni. Sambil-sambil ni. Oh, come anok mung hok ni. Hok busu, hok busu. Wi nikoh ke kito ah. Wak gurau nikoh apo 2 tahun. Dok, orang panggil gurau lah. Ha, wi nikoh ngan ambo ah. Ha? Ayoh hok dukung pun jawab, ambik ah, aku wi nikoh ke mung. Ha. Nak, ha. Ataupun, ha, molek ah. Molek tu makno redha. Neh? Mako duo orang saksi ni dengar. Kan duo orang gi saing, dengar dok? Dengar. Soh nikoh. Mas kawin, maha misil, kato ulama. Maha misil ni hargo semaso. Kalu 100, 100 lah, 200, 200. Jadi bilo sudoh bayar air, hok nok dukung ni, hok ayoh ni nok dukung alik anok. Kito kato, mano buleh dukung alik? Jadi bini ambo doh. Akad doh sak ni. Ha, napok dok? Kito buleh wak alik budok tu. Tunggu beso dok leh jimok lagi 2 tahun. Faham dok? Dio keno baligh dulu. Baligh kiro bodoh, baligh jimok dulu. Ha. Tapi memang orang dok berlaku nikoh lagu tu, pasal orang dok tahu kehalo. Tapi dalam Islam doh soh doh nikoh. Ingat tu, soh doh nikoh. Sebab nikoh ni ijab kabul, dio buleh kabul dulu ijab kediang, ijab dulu kabul kediang, buleh berlaku. Dio macam jual beli. Sayo beli barang ini, buleh jugo pihok pembeli dulu. Sayo jual barang ini, baru sayo beli, buleh jugo. Dio buleh musing. Ijab kabul buleh jugo, aku nikohkan akan dikau, buleh. Ataupun anok teruno kato dulu. Napok? Ha, engkau nikohkan akan daku akan anokmu itu begini, gini, gini. Ha, buleh jugo. Hok ni dio tanyo, come anok atah dukung ni. Neh? Ha, wi nikoh ngan aku ah. Ayoh kato, ambik aku wi nikoh ngan mung. Hok belakang kato, soh duo orang. Kito pun ambik atah dukung wak balik. Takdok apo-apo selalu dok, takdok apo-apo. Dok. Ha. Neh? Ha. Lagu mano? Ha, nok jawab lagu mano? Bahan kehong lah kito, tapi dio balik di rumoh. Memang orang dok wi anok orang. Hok tukang jawab pun dok tahu kalo jugo, tukang gurau. Bilo budok ni beso dio nikoh ngan orang lain haram. Pasal suami ado doh. Ha, ni masalah Nabi kato, hazluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun. Maknonyo, gurau-gurau main-main pun jadi sungguh, sungguh-sungguh pun jadi sungguh. Dok? Ha. Soh nikoh. Neh, soh doh nikoh. Wak lolok sajo soh. Wak main drama soh. Kalu syaratnyo wali yang jawab. Wali tu. Doh wali tukang dukung ayoh. Ha, dok tahu kalo kito. Nok cerai, wak lolok cerai. Soh cerai. Faham ni dok apok ke puang? Cerai doh. Jatuh talok. Faham? Jatuh talok. Ha, lepah tu keno belajar. Nok, jatuh talok. Lepah tu balik jimok pulok, berdoso. Neh, ha, berdoso. Mano buleh? Dok tahu kalo kito lah ni. Rojok, rojok soh jugo. Eh? Ha, wak lolok rojok. Aku rojok doh mu, susah-susah ah. Padahal nok suruh sejuk hati isteri je. Dio cerai isteri dio. Nok bilo cerai, isteri jadi gilo, gilo talok. Faham gilo talok? Duk kejar ke tok laki. Tapi dalam edoh lagi, tok laki gi ngai dio nusuk bira pasir. Ha, tok laki gi jale duk lah perahu. Ha, tok laki jadi serabut perut ko. Ha, tok laki gi keda kopi duk bawah mejo. Ha, nok suruh rojok mulo. Neh, lalu tok laki tengok serabut perut. Gi balik rumoh, aku dok apo, aku rojok doh mu. Hukumnyo soh rojok. Ha, dio gitu. Merdeka hambo, pahano hambo mung lamo dok engok. Aku merdeka doh, wak lolok. Kalu zaman ado hambo lah, hukum merdeka. Kafir gitu gak. Nak, ha, wak lolok jadi kafir. Jadi kafir sungguh. Jangan main-main. Limo ke. Neh. Ha.